Hi, nyob zoo os. Hnub no yog hais tias koj muaj txoj kev nug rau koj tus kheej hais tias ua cas zoo nkaus li koj tus hlub nws tsis tshua nco koj, zoo nkaus li nws zoo li cas, zoo nkaus li hais tias koj tus hlub nws kawg nkaus, koj xav kom nws tuaj nrog koj nyob, koj xav hais tias kom nws ua zoo rau koj, kom nws nco koj, hais lus zoo rau koj, tab sis mas koj tus hlub ntawd nws ho tsis hais lus zoo rau koj li, nws ho tsis muaj qhov tias nco koj, tsis muaj qhov tias xav nrog koj nyob li. Zoo nkaus li nws pom lwm tus zoo dua koj xwb, nws tsis tshua pom koj muaj nqis li. Txawm koj zoo npaum twg los zoo nkaus li nws haj yam ntxub koj npaum ntawd xwb, los sis tias zoo nkaus koj zoo nws tsis qhuas koj li, es yuav ua li cas? Hnub no kuv Nkauj Ntxhee yom muaj tag nrho yog 12 yam hnub no yuav coj los qhia rau koj coj mus siv kom ciaj sia rau koj khub hluas nkauj hluas nraug, kom koj tus hlub ntawd nws nco koj ib yam li koj nco nws. Tsis hais leej twg ib yam yom, yus yeej xav kom lawv nco yus thiab lawv muaj qhuam xam khas rau yus thiab. Yog li ntawd hnub no peb yuav los kawm 12 yam no ua ke na. Kuv tsis paub hais tias yuav muaj sij hawm ntev npaum li cas, tiam sis mas qhia rau nej hais tias hnub no los ceev ceev thiab yuav mus ceev ceev xwb na. Ok, nyob zoo tag nrho rau sawv daws, nyob zoo nawb. Zoo siab txais tos txhua txhua leej los koom nyob nrog rau Nkauj Ntxhee lub sij hawm no. Lub sij hawm no ces yog ib lub sij hawm tias zoo tshaj plaws li, peb yuav tau los kawm paub txog rau 12 yam ntawm no. Qhia rau hais tias 12 yam no no mas koj yuav yog poj niam, 12 yam no no mas koj yuav yog niam txiv lawm los sis yog koj yog hluas nkauj los xwb los koj yeej siv tau tag nrho na. 12 yam no vim hais tias 12 yam no no mas nws yeej siv tau tag nrho ntawm hluas nkauj hluas nraug niam txiv yom. Nyob zoo rau Ntsuab, nyob zoo rau hlub koj xwb yam. Nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej nawb. Nyob zoo os. Nyob zoo rau tsis nco koj lawm, nyob zoo rau Vwm Xyooj, nyob zoo rau Nkauj Hmoob Lauj, nyob zoo nawb. Leej twg los lawm ces txhob nco qab qhov kod love tuaj thiab yom, peb yuav hloov peb lub neej mus ntsib txoj kev muaj yeej thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws txhob nco qab qhov kod share rau Nkauj Ntxhee thiab nawb. Thiab ib qho ntxiv thiab, yog hais tias leej twg xav paub 12 tug txuj los sis tias 12 vib thi yuav kom koj tus hlub ntawd los hlub koj yuav ua li cas, nias lej ib tuaj nawb. Nias lej ib tuaj yom, nyob rau ntawm no nws ib nyuag sov zog me ces kuv yuav hais ceev ceev xwb. Ces yog li ntawd yog leej twg xav kawm paub ob nqe lus ntawm no thiab hais tias ob nqe lus no nws muaj dab tsi thiab ne no los sis tias yog kuv xav kom kuv tus hlub nco kuv thiab tiam sis mas kuv tsis paub yuav ua li cas nws thiaj li nco kuv no ces nias lej ib tuaj nawb. Nyob zoo os niam laus zoo nkauj, rov ntsib koj dua. Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho sawv daws nawb. Nyob zoo hlub koj xwb, nyob zoo os, hais lus zoo ua tsaug ntau os. Hais nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau txhua txhua leej nawb. Yog hais tias koj los lawm, nias lej ib nawb, yog hais tias leej twg xav paub, ho yog hais tias tsis xav paub no ces saib xwb, tsis nias los yeej tau tsis ua li cas. Saib xwb los yeej tau tsis ua li cas. Ces peb yuav los hais kiag lawm xwb yom, peb yuav los qhaub leej kiag xwb na. Koj hais tau kho siab os, xav mloog koj hais cov laib tas li xwb. Yog kho siab ces txhob mloog, tiam sis mas yog hais tias hais tau lawm koj muaj txoj kev sov siab thiab hais tau lawm koj muaj txoj kev hais tias pem tus khoom tus ees khwb, zoo nkaus li koj paub koj tus kheej dua qub no ces koj mam li hais, koj mam li saib, ho yog koj saib koj tu tu siab xwb no ces niam laus kuj tsis yuav kom koj saib thiab na, ok. Ces ok, ua tsaug rau nej yom, nej nias lej ib ntau ntau tuaj nawb, niam laus nco nej tshaj plaws li os. Ua tsaug rau nej cov lej ib yom, nej xav hais tias 12 yam no na yog hais tias thaum koj txawj siv lawm koj yuav coj mus siv tau rau ntawm koj tej phooj tej ywg, koj txoj lag txoj luam, koj txoj laj txoj kam, koj txoj kev hlub tag nrho txhua yam li nyob rau ntawm tias seb koj txawj siv li cas ntawd. Nyob zoo rau Xis, nyob zoo rau txhua txhua leej, nyob zoo rau Duab Ci Nra thiab os. Ok, ces peb yuav hais lawm xwb. Nyob zoo os, nyob zoo Hmoob, hnub no koj zoo nkauj ua luaj, ua tsaug ntau ntau nawb. Yuav ua li cas yus tus hlub thiaj nco yus thiab hlub yus? Ok, ces hnub no yog qhov kham tom ntawm koj kiag, ua tsaug rau koj qhov kham tom ntawm koj na. Hnub no peb yuav los kawm paub txog rau nqe lus ntawm koj kiag. Ok, yog mas mloog tau rau yus muaj kev poob ntau ntau na. Yog li ntawd mas rau rau siab mloog nawb. Niam laus koj hais tau zoo heev os, koj txawj hais tshaj, kuv thov qhuas koj, ua tsaug ntau ntau os, koj los zoo yam, koj los twb tshaj tshaj li thiab os. Thov zam txim ntau os, muaj vam kuv tiag tiag kuv yeej fab nyam nyam yuav teb na, tab sis mas thov zam ua txim ntau vim tias tej thaum kuv tsis khoom ces los sis tias neeg coob coob ces teb tsis tau los zam ua txim yom. Ces tam sim no ces peb los nkag kiag rau qhov thib ib lawm xwb na. Qhov thib ib ntawm no yog hais tias koj yuav tsum tau yog koj tus kheej. Ntau ntau zaus yus pheej txhawj xeeb tsaug yus dhau heev yom, yus muaj qhov hais tias zoo nkaus li yus nyob nyuaj nyuaj ntawm yus tus kheej na ces zoo nkaus li nws tsis ok, thiab zoo nkaus li koj txuag txuag koj lub ntsej muag koj teeb nab tau lawm los koj tsis kam muaj hauj lwm, koj hnav tau ces qhov ncauj zoo lawm los koj tsis kam muaj hauj lwm, thiab zoo nkaus li koj tsis yog koj tus kheej li lawm. Tej zaum mas yus hais lus mos mos, tej zaum yus hais lus hnyav hnyav yus cem cem, tej zaum mas yus siv zib ntab xwb ib chim mas yus twb siv kua txob lawm no ces zoo nkaus li yog koj ua li no ces yuav ua rau lawv ceeb na ces zoo nkaus li hub xwm tau tias ua cas tus neeg no cas zoo nkaus li nws coj tau tus yam ntxwv zoo ntawd no ces yog li ntawd koj yuav tsum tau yog koj tus kheej. Yuav tus neeg hais lus loj loj los yus yuav tsum hais lus loj loj li ntawd, yuav tus neeg uas hais lus mos mos los yus hais lus mos mos mus li ntawd. Tab sis nco ntsoov hais tias qhov uas koj yog koj tus kheej na, yog tias koj yog koj tus kheej thiab koj muaj qhov hais tias zoo nkaus li hais tias เป็นธรรมชาติ, nws เป็นธรรมชาติ tsis yog tias koj kho koj tus kheej dab, lawv hais tias dab nij xais dab tsi li ntawd ces zoo nkaus li tias yog tus txiv neej twg lawv nyiam koj lawm no ces lawv yuav nyiam koj tiag tiag. Tab sis yog tias thaum twg koj tsis yog koj tus kheej es yog muaj ib tug txiv neej ntawm tuaj ntawm koj xwb na es koj hais lus mos mos rau lawv tiam sis mas ib pliag xwb ces neb sib tham mob peb hnub puas yog ces tej zaum nws mus haus dej haus cawv los nws tsis qhia koj, tej zaum nws tham hluas nkauj nws tsis qhia koj ces tos nco koj cia li hais tau tej yam lus hnyav hnyav rau nws na ces zoo nkaus thaum ntawd nws cia li tu siab rau koj lawm thiab yom. Ces ntawm no yog nqe thib ib. Tej zaum nqe thib ib ntawm no mas kuv yeej hais tas li lawm ces nej yeej paub nqe thib ib no lawm tiam sis mas nqe thib ob ntawm no yog nqe hais tias koj tsis txhob ib yam li tej zaum mas peb xav kom lawv hais lo lus tias kuv nco koj, kuv hlub koj no tas li xwb, tab sis tiag tiag lawm yog hais tias hnub no yog koj nco nws, yog koj hlub nws thiab koj muaj txoj kev xav zoo zoo rau nws, koj tsis tsim nyog yuav muab npog cia yom. Yog koj nco nws los koj tias kuv nco koj, yog koj xav nug dab tsi los koj tias koj puas nco kuv thiab na, cas kuv nco koj luaj li. Yog koj yuav tsum tau nug kiag lawv thiab koj yuav tsum tau qhia los koj lub siab. Tej zaum mas yog yus xav kom lawv, tej zaum mas yus xav kom lawv daus yus na, daus yus lub siab xwb ces lawv yuav daus tsis tau. Tab sis yog koj qhia kiag rau lawv ces lawv yuav paub ces lawv yuav, kuv nco koj ib yam thiab mas ces tau lo lus teb los thiaj nws xav ces na. Ho yog koj tias koj kuj saib seb kuv ntshai tsi, koj kuj saib seb kuv nyiam tsi no no ces thaum ntawd yog thaum hais tias nws hais tias li no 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 ces zoo nkaus li nws hub xwm tau tias khoj khaj hais tias li cas. Yog hais tias thaum uas koj muaj txoj kev pheej xav kom lawv daus ntawm yus tus kheej xwb, khaj nas yus tus kheej kiag qee zaus yus twb tsis paub, tab sis mas es yus kom lawv los daus yus kom ua li yus lub siab nyiam siab ntshaw lawv kuj ua tsis tau thiab na, ces qhov no yus tsis txhob xav mus raws li ntawd yom. Ces nqe thib peb ntawm no yog qhov hais tias koj yuav tsum tau การซื่อสัตย์ yom. Nqe thib peb ntawm no yog nqe tias การซื่อสัตย์. การซื่อสัตย์ li cas? Koj yuav tsum tau muab txoj kev hlub rau nws. Txoj kev hlub no tsis yog tias txoj kev sib hlub saum txaj xwb, tiam sis mas txoj kev sib hlub li no ces yog qhov hais tias koj yuav tsum tau khawm nws, hnia nws, hais lus zoo zoo rau nws thiab. Tsis yog hais tias sib nrug deb, tsis yog hais tias, thaum twg kuv muaj ib tug viv ncaus na nws tau hais no rau kuv hais tias nws tsis paub li, nws nco nco nws tus hluas nraug tshaj plaws li, tiam sis mas nws tus hluas nraug tuaj txog ntawm nws mas nws xav xav cem nws tus hluas nraug, xav xav ua kom nws tus hluas nraug chim rau nws, tab sis nws tus hluas nraug mus tsev mas nws xav xav kom nws tus hluas nraug tuaj ntawm nws thiab na. Ces yog li ntawd yus tsis khuam siv na, tsis khuam siv qhov no, yus yeej nco nws mas yus yeej xav kom nws paub txhua txhua yam ntawm yus mas, tab sis yus tsis khuam yuav ua li ntawd. Ces yog li ntawd koj yuav tsum tau hais lo lus zoo zoo rau nws thiab yuav tsum tau khawm nws, tau hnia nws qee zaus thiab na. Tsis yog hais tias koj muab hnia heev dhau, tiam sis hnia kom yog caij yog nyoog, vim hais tias yog koj muaj qhov no nyob rau ntawd lawm no ces nws hub xwm tau tias o, los los li ntawd. Ok, ces tej zaum kuv muab nws hais ceev zog lawm na. Ok, kuv muab hais kom nws mus kiag li ntawd lawm xwb. Ces nqe thib plaub ntawm no yog qhov hais tias neb yuav tsum tau sim ua tej yam kom nws los lom zem lossis tej yam uas nws txawv li qhov neb ua ua los tas li ntawd. Tej zaum yog yus ua li qub, coj li qub, pheej hais li qub xwb ces nws ua tau nrhuav nrhuav thiab. Yog yus xav kom yus tus hlub ntawd nrog yus nyob es nws tsis txhob nrhuav no mas yus yuav tsum tau keej txaus, yog keej txaus li cas koj yuav tsum tau nrhiav, koj yuav tau nrhiav ub nrhiav no rau neb ua tas li. Xws li tias tej zaum neb mus ua si, koj yaum neb mus ua si, tej zaum mus nce roob los, tej zaum ho mus taug dej ua si los, tej zaum ho mus li no los na. Ces kom tias lawv hub xwm tau tias zoo nkaus los nrog koj nyob muaj kev lom zem luaj li. Ho yog koj Nyob li kuv koj tias tsis khoom, kuv niam tsis pub mus li no, ua li no xwb, nkees mus no ruam dhuav no, yog koj cia kom lawv ua nkaus xwb na ces zoo nkaus li lawv hub xwm tau tias zoo nkaus koj tsis hais khum qhaj rau lawv na. Ces yog li ntawd yus yuav tsum tau nrhiav tej yam kom lawv lom zem thiab yus yog ib tug tub los ib yam nkaus. Tsis yog yus tham tau tus hluas nkauj no ces yus nrog tej phooj tej ywg mus ua si nkaus xwb, yus tsis coj tus hlub thiab, yuav tsum tau coj yus tus hlub nrog yus mus. Tab sis tsis txhob mus coob coob heev yom, yuav tsum tau yog ob leeg mus xwb nws yuav zoo dua vim neb yuav muaj txoj khuam lwm xeeb nyob rau ntawm neb tus kheej hais tias nws muaj txoj kev sov siab thiab dab tsi ntawd tawm tuaj na. Ho yog tias mus coob coob xwb ces zoo nkaus yuav tsum tau xom cai yus cov phooj ywg, yuav tsum tau xom cai yus tej niam tej txiv, ces zoo nkaus li hais tias yus tsis paub hais tias tus ntawd lub siab zoo cas ne, zoo cas ne, tab sis lub sij hawm thaum yus thiab lawv nyob ob leeg ua ke xwb ces koj yuav paub tau ntau ntau yam thiab koj yuav pom tau ntau yam tshwm sim tuaj. Ces nqe txuas mus ntxiv ntawd yog nqe hais tias, nqe thib rau no hais tias nws tsis cam pes hais tias neb yuav tsum nyob ua ke sib nplaum tag li xwb es thiaj txhais tau hais tias neb sib hlub. Nws tsis txhais tau hais tias es txhua txhua hnub txhua txhua hmo es yog nws tsis tuaj ntawm koj ces txhais tau tias nws siab dub. Tab sis txawm hais tias nws tsis tuaj ntawm yus lawm los nws thiab yus yeej tseem sib hlub tau. Thiab tej zaum yog tias neb txhob sib nplaum heev heev, nws txhob tuaj ntawm koj heev heev, tej zaum yuav ua rau neb txoj kev hlub nyob ntev dua. Yog tias nws tuaj ntawm koj tas li tas li tas li tas li tas li, koj nrog nws tham ib hnub ib hmo ib hnub ib hmo tas li tsis tua li, txog thaum twg yog hais tias lawv rhuav ces lawv yuav rhuav koj sai tshaj plaws. Tab sis yog koj tias kuv paub hais tias koj yuav tsum tau mus koj li hauj lwm thiab kuv nkag siab koj kawg li os, kuv ntseeg koj siab na thiab rau rau siab koj li hauj lwm es kuv mam nyob tos koj xwb no ces yuav ua rau lawv zoo siab puas yog? Rau lawv zoo siab ces zoo nkaus lawv tuaj kiag ntawm yus los yus hais lus zoo zoo thiab na. Ces koj hais lus zoo zoo, koj txhawb lawv lub zog, koj qhuas lawv, ces yuav ua rau lawv hlub hlub koj thiab txawm tias yuav muaj hluas nkauj los tham lawv los lawv yuav nyom has tias muaj koj nyob rau hauv lawv lub siab lawm thiab txawm lawv yuav nrog hluas nkauj tham ua si los lawv tsis muaj qhov tias yuav hloov siab tau ntawm koj mus. Ces nqe txuas mus ntxiv yog nqe qhov hais tias qhov thib xya, qhov thib xya ntawm no yog hais txog ntawm nqe hais tias neb yuav tsum tau ua tej yam me me aiv, xws li neb yuav tsum tau muaj txoj kev cia siab me me lossis neb ua tej yam dab tsi me me, me me li cas yuav muab piv txwv, muab piv txwv tias zoo yam li cov uas lawv ua lau luam mas kuj tam yom, tab sis cov zoo yam li nej mus xaj ua dab tsi, ib yam li neb nce mus rau yav toj siab neb mus pub khoom lossis tias neb ua dab tsi li ntawd, qhov no ces nws zoo yam li qhov uas tas hais los mus ntawd xwb thiab ces yuav tsis neb ntau no qhov ntawm no yom. Ces neb yuav tsum tau muaj tej qho kev txaj kam ua kom muaj kev lom zem li ntawd na, tab sis qhov ntawm no ces muab hais me me li no xwb vim hais tias nws toom pes nrog rau qhov puag saud xwb. Ces nqe thib yim ntawm no yog nqe hais tias qhov ntawm no yog qhov hais tias koj yuav tsum tau yog sab uas yus yuav tsum tau loo thun, loo thun, thiab yus yog tus uas yuav tsum tau ua rau lawv thiab yog hais tias yus tos kom lawv los ua rau yus nkaus nkaus xwb ces tej zaum hais tias nws yeej ok thiab mas yom, tiam sis mas ntshe nws yuav tau los qeeb zog thiab. Yog tias thaum lawv ua rau yus nkaus nkaus xwb yus tsis ua rau lawv los kuj tsis zoo thiab. Ces yog li ntawd cam pes hais tias yus yuav tsum tau zoo rau lawv thiab tej zaum txog nws lub hnub yug yuav tsum tau surprise rau nws. Tej zaum koj pom tej lub tsho zoo nkauj koj yuav tsum tau yuav rau nws, tej zaum koj pom tej qhov chaw ua si zoo nkauj koj yuav tsum tau ua rau nws thiab. Koj yuav tsum tau xiam xa lam ntau ntau yam na, vim tias nqe zaum yog yus xav kom lawv xiam xa lam rau yus ces yuav tsum tau xiam xa lam rau lawv thiab. Ces nqe txuas mus ntxiv yog qhov hais tias sexy yom, rov qab pes lwm sexy lawm na. Sexy hnub ib kuv twb hais lawm tiam sis lwm sexy li no mas nws yog tias sexy tsis yog koj yuav mus nqog Meskas, tsis yog koj mus nqog Kaus Lim nqog Thaib, tab sis sexy nais tus ees. Sexy nws tsis pes hais tias koj cov nav qab ncaws pob pob xu xu li cas, tiam sis lwm sexy ntawd nws yog lwm hais tias koj yuav tsum tau pes phuj nyeej thib li liab loib du sexy nav qab ncaws tau kom nws haum pho di pem kab tus ees. Qhov ntawd lawv hu tias sexy, nws tsis tau pes tias sexy ntawd yuav tsum yog du pliu pliu lossis li cas, tiam sis mas qhov hais tias sexy no pes sexy nais tus ees, nav qab ncaws kom haum nrog rau tus kheej, thiab koj yuav tsum nav qab ncaws kom hais tias nws mob xoom li ntawd na. Ces nqe kuv teb kuv hais kiag qhov no yom, tshuav ob nqe kawg nkaus lawm xwb na, tshuav peb nqe lawm xwb ces kuv muab hais kom tag nrho kiag peb nqe no ces kuv mam los teb nej cov nqe lus ntawm ko. Nqe thib 10 ntawd yog nqe hais tias, qhov thib 10 no yog qhov uas nws xam khas tshaj plaws li na, hais tias koj yuav tsum, tus poj niam twg tsis nyiam nab hom lossis nej tsis nyiam npa nploos phium, nej tsis nyiam dab tsi li ntawd na, ces yuav ua rau tus txiv neej ntawd nws los xam phas kiag koj no xwb ces zoo nkaus ub tsa zoo nkaus koj lawv hais tias ntxhib ntxhib na ces zoo nkaus lawv tsis muaj khuam hub xwm li. Tab sis mas yog lawv los tuav koj, koj tsw tsw qab, koj hnav zoo zoo, koj phim phim koj tus kheej ces zoo nkaus li lawv hu xwm tau tias lawv koj yog tus poj niam uas nws ok li ntawd. Koj yuav tsum tau muaj nab hom tab sis koj txhob xim nab hom kom pum li cas li ntawd, tiam sis mas koj yuav tsum tau xim nab hom thiab hais tias kom nws on on, tus kij mos mos, tsw tau kom lawv muaj muaj quam hu xwm rau koj. Qhov ntawd mas thiaj li yog qhov tias thaum lawv los ze kiag xwb ces lawv yuav nco kiag koj tus, lawv yuav nco kiag koj tus ntxhiab ntawd tias, ob, tus ntxhiab no yog kuv tus hlub sav. Tej thaum twg na yog hais tias lawv mus txog rau qhov twg puas yog, ces thaum twg lawv mus txog rau qhov twg na es yog hais tias lawv hnov kiag tus ntxhiab ntawd ces lawv xav txog kiag koj. Qhov no thiaj li yog qhov feem ntau peb thiaj pom txhua tus poj niam lawv siv tag nrho li ces yog qhov ntawd na. Ces nqe 11 no yog nws txuas rau qhov saud thiab hais tias koj yuav tsum tau saib xyuas koj tus kheej yog yam thib ib tshaj plaws, tsis hais koj yuav mus kawm them nyiaj, tsis hais koj yuav kawm li cas los lawv yeej tias yuav tsum tau saib yus tus kheej yog qhov thib ib tshaj plaws. Yog hnub no koj saib koj tus kheej tseem tsis tau zoo, koj saib hnub no koj tseem du la tsis tau koj tus kheej ces koj yuav du la tsis tau lawv. Yog hnub no koj tu tau koj tus kheej zoo nkauj thiab koj txawj txawj hais lus rau lawv, koj txawj txawj hlub lawv thiab koj txawj txawj txhawb nqa lawv ces yuav ua rau lawv zoo siab vim lawv tau ib tug nws txawj txhua yam na, ces qhov no leej twg yeej xav tau. Ces nqe kawg nkaus ntawm no yog qhov hais tias koj yuav tsum tau ua tej yam zaub mov uas nws nyiam nyiam thiab, vim tias yog tej zaum yuav ua yooj yooj yim tas li, thaum twg los zaub hau zaub kib, taub hau taub kib xwb ces nws kuj tsis ok thiab. Tej zaum yog tias yus tias ib qho qho los mus noj tom hab, ib qho qho los yus hais tias mus yooj yooj yim li no xwb os no ces zoo nkaus tsis zoo hab. Tab sis qee zaus yog hais tias koj ua kiag yam nws nyiam yom, qee zaus yog hais tias koj ua kiag yam nws nyiam, thiab qee zaus yog hais tias koj ua kiag los ntawm koj txhais tes na yuav ua rau nws muaj quam hub xwm dua na. Ces 12 yam ntawm no lossis tias 12 vib thi ntawm no yog hais tias koj txawj coj mus siv ces nws yuav mus ciaj sia rau hauv koj khub hluas nkauj hluas nraug thiab yuav ua rau nws nco koj. Tab sis yog koj tsis txawj siv, koj mloog tas lawm los nws tsuas tag dawb xwb, zoo nkaus li yog npau npau suav thiab zoo nkaus hais tsis tshua muaj tseeb. Tab sis yog hnub no koj xav tias koj yuav nqis tes ua kiag no ces txhua yam tshwm sim los ntawm koj tus kheej. Yog hnub no koj xav kom yam ntawd tau los ces koj muab yam ntawd nws khaws cia rau koj lub siab thiab koj kawm kiag ces koj yuav tau yam ntawd los tau raws siab xav thiab siab ntshaw. Mas yog yus tus hlub es yus nrog nws tham tham es nws hais nws tus qub hlub tag li rau yus xwb es yus yuav ua li cas? Nplias muam qhov ntawm ko nws tsis yog tus txiv neej ntawd ib qho kev txhaum xwb, tab sis yuav tsum tau rov qab los nug yus tus kheej seb hais tias yus tus kheej ho zoo li cas thiab. Tej zaum yus tus kheej ho tsis tshua txawj hais lus pes tsawg, tej zaum yus tus kheej ho, ib yam lawv hais los mas lub siab muag, lub siab muag no mas tej zaum na yom, yus muab nws tej, tej zaum yus ib tug neeg hais tias yus muab on vais kawg na, on vais kawg li cas, ib qho qho los quaj, ib qho qho los nws li ntawd xwb ces zoo nkaus li lawv kuj naj khas ces lawv kuj piav rau yus thiab. Tab sis qhov hnub no qhov toob toob ces yog yus rov qab los nug tus kheej tias yog vim li cas lawv thiaj li hais lawv tus qub hluas nkauj tas li rau yus mloog. Tab sis hnub no yog hais tias lawv pheej hais lawv tus qub hluas nkauj tas li rau yus mloog xwb ces yuav tsum, yog yus nug tus kheej lawm es yus tus kheej yeej hais tias ok, kuv yeej tsis coj li ntawd, nyob nyob nws cia hais xwb ces yuav tsum tau nug nws hais tias yog vim li cas nws ho hais li ntawd, koj tsis nyiam. Yog koj hais koj tus rau nws los koj hais koj tej qub hluas nkauj hlub qub hluas nraug los nws yeej tsis nyiam thiab es qhov ntawd twb yog yav tag lawm ces kom nws muab khaws cia xwb es yog koj tsis txawj qhov twg los kom nws qhia rau koj xwb vim tias ua neej nyob tsis muaj leej twg yuav txawj 100 tsav yam, tiam sis yuav tsum yog kawm thiaj li paub na. Hais nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo os, puas pom kuv pom na. Koj puas tau muaj txiv muaj tus hlub na los? Kuv twb muaj lawm, ua tsaug ntau na. Nyob zoo os, nyob zoo nawb, nyob zoo. Mas Yaj hais tias, Maiv Kab Yaj hais tias niam laus, yog yus muaj ib tug hlub es nws ncaim mus deb deb lawm, tab sis kuj tham xov tooj tas li thiab wb yeej sib sib hlub kawg, tab sis nws nrog nws cov phooj ywg mus haus npias, cov phooj ywg mus haus npias es muaj ib co hluas nkauj kov nws lub xov tooj es nws cov hluas nkauj ntawd cia li muab kuv block lawm es kuv thiaj li muab nws block ib yam thiab es nws hu tuaj es nws quaj quaj heev, es nws qhov ntswg los los ntshav heev es yog koj, koj yuav ua li cas pab teb? Maiv Kab Yaj, qhov hais tias ntawm ko peb tib neeg ces nws yeej muaj qhov tias phim phaj tau yom. Qhov ntawm ko twb tsis yog hais tias nws txhob txwm, qhov ntawm ko twb tsis yog hais tias nws tab meeg ua kom koj mob siab li cas, tab sis vim hais tias nws cas pes yog lawv ua rau koj xwb ces tsim nyog koj yuav tsum tau zam txim rau nws thiab koj yuav tsum tau nkag siab nws. Qee zaus yog koj muab koj lub siab luv coj mus txiav txim teeb meem, koj yuav khuv xim mus tag ib sim. Tab sis yog hais tias hnub no koj muab koj txoj kev xav ntawd na, yog hais tias hnub no koj muab koj txoj kev xav chim chim siab tam sim ntawd koj muab ua kom ib nyuag ntev zog. Yog nws twb hu tuaj thov txim, ib tug tib neeg twg tsis hais txiv neej poj niam los kav liam, yog hais tias thaum twg yog nws quaj tau rau koj, ces txhais tau hais tias nws hlub koj tshaj plaws. Yog nws tsis hlub koj, nws tsis lam muab nws lub kua muag los nkim los quaj rau koj thiab yog nws tsis hlub koj, nws yeej tsis muab nws lub sij hawm los tham koj li. Tus tib neeg uas nws pom nws lub txim txhaum lawm nws thiaj li quaj rau koj tsim nyog yuav zam txim, vim koj twb paub meej lawm hais tias ntawd twb tsis yog nws txhob txwm thiab twb tsis yog cov hluas nkauj, ntawd tsuas yog lawv mus haus dej haus cawv, lawv qaug cawv lawm es tej hluas nkauj ntawd ua xwb, ces qhov ntawd yog yuav tsum tau zam txim, yuav tsum tau zam txim rau cov hluas nkauj ntawd tag nrho thiab tsis txhob mus thwm xav dab tsi. Tej zaum cov hluas nkauj ntawd lawv qaug cawv lawm ces lawv twb tsis paub dab tsi thiab, lawv xav tias ntshe yog lawv tus hluas nraug lub xov tooj lossis hais tias ntshe lawv xav tias tej ntawd yog lawv lub xov tooj xwb thiab no ces lawv thiaj li ua li ntawd xwb, txhob chim txhob xav ntau na. Ces yuav tsum tau zam txim rau xwb vim tias qhov koj zam txim rau nws yog qhov uas zoo tshaj plaws li. Txhob chim siab vim hais tias txhua txhua tsav txhua yam nws yeej muaj thaum hais tias zoo thaum tsis zoo thiab koj puas pom kuv pom kawg os. Yog yus tus hlub nws tsis hlub yus es yus mus muaj dua tus tshiab lawm es nws tseem hu rau yus thiab nws tseem quaj rau yus es yuav ua li cas? Yog nws twb tsis hlub yus, hnub no yus twb mus muaj dua tus tshiab lawm, tsim nyog koj yuav tsum tau qhia rau koj tus hluas nraug ntawd hais tias hnub no kuv twb mus muaj dua tus tshiab lawm, koj kav tsij mus nrhiav koj tus tshiab thiab koj kav tsij mus nrhiav tus neeg uas hlub koj. Yog ntsoov hais tias nws hu tuaj los yog hnub no koj twb muaj dua tus tshiab lawm, ces koj yuav tsum tau hais kom nws tu moo. Yog hais tias koj pheej ua li ntawd ces koj tus tshiab hnub ntawd yuav mus thiab. Es nco ntsoov hais tias yus txhob xav ntau, yus txhob xav tau ntau ntau yam, yaj dai thoj poj ib pliag koj tau thoj koib xwb koj yuav li cas. Thaum koj xav xav koj nco nco ob leeg ob leeg ob leeg ob leeg, koj tsis paub yuav txiav txim siab leej twg, tab sis ib pliag koj tus hluas nraug tam sim no, tus thib ob tam sim no yom, tus tshiab tam sim no nws tso kiag koj, tus no los nws dag koj xwb, ces thaum ntawd koj yuav khuv xim. Ces yog li ntawd koj muaj tsis muaj dua tus tshiab los hnub no koj twb muaj dua tus tshiab lawm, ces tsim nyog hais tias hnub no koj yuav tsum tau hais rau nws hais tias koj twb muaj dua tus tshiab lawm kom nws txhob hu rau koj lawm, ib tsam koj tus hlub ntawd nws ho chim siab li cas rau koj. Nco ntsoov hais tias yus txhob xav qhov auv ntau ntau, vim koj auv ntau ntau nws pab tsis tau koj dab tsi, ib ntsis koj yim auv ntau li cas nws haj yam yuav yim ua rau koj nyuaj siab ntau yam xwb. Txhob nrhiav teeb meem ntau ntau rau yus kheej vim tias yus ev tsis tau. Koj muaj tsawg xyoo lawm thiab puas tau muaj tus hlub na? Kuv twb muaj txiv lawm, kuv twb muaj 20 xyoo lawm na. Nyob zoo os, nyob zoo os. Niam laus, yog yus tus hlub mus deb deb lawm es nws cem yus tas li xwb yuav ua li cas? Saib raws qhov tseeb seb hais tias nws cem koj ntawd yog vim li cas nws thiaj li cem koj. Tej zaum koj xav tias, ua cas nws ho cem koj ne, koj xav tias ua cas koj twb tsis tau dab tsi txhaum lossis koj nyob nyob nws cia li cem xwb mas yog, tab sis saib yus ho coj zoo li cas thiab nug kom tau qhov tseeb yom. Tej zaum yus tsis tshua txawj hais lus lawv thiaj cem yus, tej zaum lawv nyob deb lawm ces lawv nco nco yus, lawv hais tsis tau li cas rau yus ces lawv thiaj li cem kom lawv lub siab nqig xwb los nws kuj yog ib qho nyob rau ntawd thiab. Lossis tej zaum lawv cem yus kom yus tsis txhob nco nco lawv thiab los kuj pem pais tau thiab. Niam laus, yog yus tus hlub pheej muab yus los rau lwm tus nkaus xwb es yog vim li cas niam laus? Los rau lwm tus yog lo li cas mas los hais tias koj muaj tus qub hluas nraug li no, koj phim tus no koj tsis phim kuv los yog lo li cas, koj qhia kom ib nyuag xav ces nrog seb. Hais nyob zoo os, yog yus tus hlub cia li mus ntsiag to lawm es nws tsis hais ib lo lus rau yus paub li, cia li sib tso vim kuv tsis tau ua txhaum li. Qhov ntawd txhais tau hais tias yus zoo heev, nws paub nws tus kheej zoo lawm hais tias nws tsis phim yus, nws paub hais tias nws tus kheej ntawd thiab yus na, nws paub hais tias nws tus kheej thiab yus nyob tsis tau ua ke vim yus tus neeg zoo txawv lawm ces nws thiaj li tawm mus ntawm yus lawm xwb. Yuav tsum tau ua tsaug hais tias kav liam txawm hais tias koj mus ntawm kuv ntsiag to lawm los koj tsis tua moo li los ua tsaug rau koj txoj kev hlub thiab ua tsaug rau txhua txhua yam. Hnub no kuv twb ua zoo txaus lawm, yog tias koj xav tias koj yuav tawm ntawm kuv mus no los qhov ntawd nws nyob tsis dua ntawm koj xav xwb, vim hais tias txhua txhua yam yeej yog hais tias yeej tsis muaj ib tug poj niam qhov twg yog perfect los mas rau ib tug txiv neej qhov twg, tab sis hnub no yog yus yeej ntseeg tau hais tias yus perfect rau yus tus kheej lawm ces qhov ntawd yuav qhov ntawd xwb yom, tsis txhob mus tu siab tias ua cas nws mus ntsiag to xwb, puas yog hais tias kuv ua dab tsi rau nws tu siab lawm nws thiaj mus ntsiag to. Tus tib neeg twg yog nws yuav mus, txawm koj yuav cheem mus twg, koj yuav muab hlua khi mus twg, cov twb ua niam txiv lawm, cov twb sib hlub los tau xya yim xyoo, cov twb los los muaj hnub nyoog lawm los yog lawv yuav sib nrauj sib tso, lawv yuav mus ces tos nco xwb yeej yuav mus. Es yog lub sij hawm lawm ces yeej yuav tsum tau mus li ntawd, es koj txhob chim txhob tu siab txhob xav ntau, zam txim rau nws xwb yom, yus thiaj li yuav zoo. Nyob zoo niam laus, tham tau ib tug hluas nraug tab sis nws kawm ntawv keej heev thiab nws muaj paub maim siab yuav mus kawm deb, es yog nws mus lawm xwb uas yuav hlub yus li qub lawm. Qhov ntawd kom tsis txhob rawm maj mus txhawj xeeb txog rau lub neej pem suab uas nws twb tsis tau tshwm sim muaj tseeb. Nco ntsoov thiab focus rau tam sim no. Koj yog tias hnub no koj ntseeg hais tias nws hlub koj li cas, thaum nws mus lawm nws yuav hlub koj li ntawd, koj hais lus zoo koj txhawb nws, ces nws rov qab los nws yeej coj li qub. Tab sis hnub no yog koj muaj qhov ntshai rau koj tus kheej tias yog nws mus lawm ntshe nws yuav hloov ntawm koj, yog nws mus lawm ntshe nws yuav tsis coj li tus qub, thaum ntawd yuav ua rau koj tag kev cia siab heev li. Yog li ntawd hnub no yuav tsum xav rau qhov zoo nkaus nkaus xwb, yam zoo zoo thiaj los rau hauv koj. Yam twg koj ntshai koj yuav tau yam ntawd, yog li yam twg koj ntshaw koj yuav plam yam ntawd. Ces yog li ntawd hnub no yuav tsum tau zoo siab tias kuv tus hlub yog tus zoo tshaj plaws thiab nws yog kuv tus, txawm nws mus deb mus ze los nws yeej hlub kuv vim hais tias nws yeej hlub kuv lawm. Ua tsaug rau qhov ntawd. Koj txhob ntshai, koj txhob ntshaw, vim tias koj ntshai ntshaw ntshaw ces nws yuav plam tag nrho na. Ok, ces hnub no yog niam laus los ntsib es nej me me aiv li ntawd xwb na, ces hnub no peb yuav los tsis ntev yom. Ces yog li ntawd zoo siab rau txhua txhua leej thiab hlub nej tag nrho sawv daws, cia siab hais tias tag kis peb yuav tau rov qab los sib ntsib dua es hlub nej txhua txhua leej na. Thiab kuv muaj ib daim clip video, ib daim clip video uas zoo heev li, yog daim clip video yuav rub tau koj tus hlub ntawd rov qab los ntawm koj, es nej tiv tam saib yom, es nej thiaj li paub hais tias daim clip video ntawd nws ho zoo li cas thiab. Kuv qhia rau nej tias daim video ntawd yog ib daim video uas nws zoo heev li, yog ib co lus na txhawb siab, yog thaum koj hais rau koj tus hlub lawm, koj tus hlub nws yuav hlub koj thiab txawm tias nws muaj muaj dua tus tshiab lawm los nws yuav rov qab tig los hlub koj thiab koj yuav rov qab zoo nkauj tuaj na. Ces peb mam li los saib daim video ntawd seb hais li cas na. Ok, ces kuv hais teb rau tus hais tias hlub nco ntsoov no yog ua tus kawg yom. Haj nyob zoo os niam hluas, kuv tham tau ib tug hluas nraug es nws muaj poj niam lawm. Thaum ntej nws hais rau kuv hais tias nws tsis tau muaj poj niam no, tiam sis wb sib tham zoo zoo lawm es nws mam qhia rau kuv tias muaj poj niam lawm. Tiam sim no kuv mob mob siab heev li, kuv yuav tso zoo dua los yuav hlub mus thov qe zoo dua. Hnub no txawm koj yuav hlub nws thiab yuav tso los nyob ntawm koj xwb, tiam sis kom koj paub hais tias txog qhov uas yus hlub tau luag tug mas nws yeej mob mob siab kawg nkaus. Yeej tsis xav kom tej ntawd ko tshwm sim los rau leej twg khub lossis tsis xav kom tshwm sim rau yus li, tab sis thaum kawg yog hais tias nws yeej tshwm sim lawm es yam koj yuav ua tau ntawd yog dab tsi? Qhov no yog hnub no yog koj xav yuav daws tau qhov ntawd, yog koj xav kom koj lub neej zoo tshaj thiab koj xav kom hnub no koj mob ib zaug xwb koj tawm tau kiag lawm ces tso zoo dua. Yog hnub no koj tso kiag tus tib neeg ntawd tawm mus kiag na, txhua yam ntawm koj nws yuav zoo. Tej zaum nws yuav yog qhov nyuaj kawg nkaus rau koj, tab sis yog tias hnub no yog koj tawm tau kiag qhov ntawd mus lawm ces nws yuav zoo heev li. Ces nyob zoo niam laus, hnub no koj zoo nkauj heev li, ua tsaug ntau rau txhua leej na. Ces tag kis lossis tias tag kis neeg kis cia kuv txiav tau thaum twg tso yom, kuv twb thaij tau lawm tab sis kuv tseem tab tom txiav na. Ces cia kuv txiav tau, yog hais tias kuv muab loo no nej pab saib rau kuv thiab qhia rau nej tias las ploos kiag yog tias leej twg hnub no nej xav tias ua cas kuv tus hlub nws hloov siab ntawm kuv mus lawm, thiab ua cas wb txoj kev hlub tsis zoo li qub zoo nkaus li, nws cia li nrug deb ntawm kuv mus, nws cia li hloov mus yog tus neeg tshiab lawm, yuav li cas thiaj rov qab los hlub kuv li qub. Tag daim clip video ntawd yog kham tom, thu kham tom rau nej na. Thiab qhov phij xes ntxiv rau nej yog hais tias leej twg xav kawm los yog leej twg xav kawm hloov lub neej hloov tus kheej, xav kawm hais tias kom kuv paub hais tias kuv yog kuv tus kheej tshaj qub, xav kom kuv yuav li cas kuv thiaj yuav muaj nqis tshaj qub no ces muab qhia na. Ces yog li ntawd ua tsaug rau txhua leej, hmoov zoo rau txhua leej thiab noj qab nyob zoo rau sawv daws. Txhua yam tshwm sim los ntawm koj tus kheej, Nkauj Xeem Ncauj ntsib txoj kev muaj yeej nyob zoo nej os, hlub nej txhua leej os.